Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yastıktan esinlenerek bu şekilde çiçekli bir yastık yapacağız. Ondan önceki videolarda parça parça yastık yapılışını ve bu sepette gördüğünüz bütün çiçeklerin yapılışını ayrı ayrı olarak paylaşmıştım. Yastık yapılışını, gül şekli çiçek yapılışını, zincir çiçek yapılışını, sivri uç çiçek yapılışını, bu da aynı bunun dikilmemiş hali, pompon yapılışı, yaprak yapılışını ve bu yıldız şeklinde çiçek yapılışını, bunların hepsinin ayrı ayrı videolarını ekledim. Bu videoyu çok uzatmamak için bu çiçek yapılışlarını ve yastık yapılışını bu videoya eklemedim. Hepsinin linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sadece bu çiçekleri buraya nasıl yerleştiriyorum onu göstereceğim. Sırasıyla bunları nasıl eklediğimi size göstermek istiyorum. 4 tane vizon rengi kullanacağım. 6 tane turuncu renk kullanacağım. 4 tane vizon kullanacağım. 2 tane turuncu kullanacağım. 2 tane gri kullanacağım. Dikilmemiş olarak ekru renkten de 2 adet kullanacağım. Bunlardan 4 tane kullanacağım. Bu şekilde koton ipten minik bir pompon hazırladım. Bu şekilde 2 adet kullanacağım. Bu zincir çiçek yapılışını göstermiştim. Bundan 2 adet bu renkte kullanacağım. Bir adet de hardal sarısı kullanacağım. Bu şekilde kullanacağım çiçekler bu kadar. Aralarda boşluk olursa bu yaptığım çiçeklerden tekrar yaparak kullanabiliriz. Şimdi bunları dikim aşamasına geçebiliriz. Şimdi bu çiçeklerin yapılışını bu bendeki hazır yastığın şekline göre yerleştireceğim. Zemine koyunca bu kısım görünmeyeceği için bu mesafe bırakacağım aşağıdan. Şimdi ilk önce bu vizon rengiyle başlıyorum. Bunları köşelere yerleştireceğim. 4 köşeye yaprak ve vizon rengi çiçek yerleştireceğiz. Şu şekilde. Ben birer tanesini göstereceğim. Diğerlerini de ona göre yapıyoruz. Şimdi bu yaprağın dilerseniz komple dikebilirsiniz. Dilerseniz sadece bir yerinden de tutturabilirsiniz. Bakın ipini uzun bırakmıştım. Yerleştirmek istediğim kısmı yerleştiriyorum. Aşağıdan mesafe bırakıyoruz. Zemin kısmında görünmeyecek çiçekler. Şimdi bu yastığın alt boşluğundan bu tam yaprağın uç kısmından ipi çekiyorum. İp kısmını aşağı doğru çektim. Dediğim gibi yaprağı komple dikebilirsiniz. Sadece ucundan da tutturabilirsiniz. İpimi iğneyi geçiriyorum. Şu anda ben sadece ucundan tutturacağım. Eğer bu yaprağı kımırdatma ihtiyacı varsa sonra kımırdatabilirim. Tekrar ön yüzüne gelerek sap kısmından tutturuyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Burada düğüm atıyorum. Bu ipimi sonra arkalarda saklayacağız. Şu anda ipimi kesmiyorum. Eğer bir değişiklik ihtiyacı olursa ipi en son temizleyeceğim. Bu şekilde ilk yaprağımı tutturdum. Şimdi bir tane de çiçek yapacağım. Bunları ben bağlayarak yapmak istiyorum. İpin diğer ucunu şu şekilde içinden geçirdim. Bakın 2 ipim oldu böyle. Bir tarafta 2 tane, bir tarafta bir tane oldu ama olsun. Bağlamak istiyorum ben bunları çünkü. Şimdi tam yaprağın orada bir boşlukta bu 2 ipi geçiriyorum. Başka diğer bir boşlukta da bu tek ipi geçiriyorum. 2 iple bağlaması daha kolay olacak. Bakın arkada şu anda 2 ipi oluştu. Buna da düğüm atıyorum. Dediğim gibi ipleri şu anda bırakacağım. Temizleme işlemini en son yapacağım. Şimdi sırasıyla 4 köşeye aynı işlemi yapıyorum. Şimdi 4 kenara bu çiçeklerimizi yerleştirdik. Şimdi bu çiçeklerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi bunları da modelde bir tane burada, bir tane burada yerleştirilmiş. Bunu yaptığımız çiçekte dikmeden kullanacağım.
Şu şekilde 2 tur atıyorum. Bakın 2 sefer katlıyorum bu şekilde. Çiçeklerin yanına yerleştiriyorum. Bunun sadece şu halka kısmından dikeceğim. Yaprak uçlarını şu anda tutturmayacağım. Şimdi sırasıyla bu halka kısmından bir aşağıdan bir yukarıdan tutturarak dikiyorum. Şimdi sıra sonuna kadar diktim. Terste düğüm atıyorum. Şu anda ipimi kesmiyorum eğer yaprakları tutturmak istersem diye. Bunu da ipini içeride bırakıyorum. Şimdi bunların üzerine 3 tane turuncu yaprak dikiyorum. Böyle. Bunun da sadece bu sap kısmından tutturuyorum. İlk önce genel olarak bir çiçek ve motifleri yerleştirmek istiyorum. Ondan sonra tutturma ihtiyacı varsa ona göre tutturacağım diğer taraflarda. Bu şekilde sap kısmından dikiyorum. Buna da arkada düğüm atıyorum. Bunu da ipini bırakıyorum. Sırasıyla diğer yaprakları da buraya tutturuyorum. Toplamda bu şekilde 3 tane yaprak dikiyoruz. Bu 3 yaprağı buraya dikelim. Şimdi 3. yaprağı da diktim. Buraları henüz tutturmadım. Buna en son karar vereceğim. Şimdi buraya püskülümüzü dikiyoruz. Püskülü de 2 ip olduğu için buna da ayrı yerlerden çekerek düğüm atacağım. İlk önce 2 ipini çekiyorum. Sonra diğer 2 ipini aşağıya çekiyorum farklı bir yerden. Bunu da arkada kendi ipiyle düğüm atıyorum. 2 düğüm atıyorum. Bunun da ipini sonra saklayacağız. Şimdi aynı şekilde bu tarafın çiçeğini de yapıyoruz. Bunun gibi ilk önce ekru çiçeğimi buraya dikiyorum. Sonra yaprak, sonra püsküllerimi dikip geliyorum. Bu tarafa da diktim. Şimdi bu gri çiçekleri yerleştiriyorum. Bir tanesini bu tarafa, bir tanesini bu tarafa dikeceğim. Şurada kenara yakın olanı göstermek istiyorum. Bu şekilde buraya tutturacağım. Bunu da ipini aşağı doğru çekiyorum. Bunu da buraya dikeceğim. Şimdi sırasıyla bunu da böyle tutturuyorum. Sadece şu alt kısmından tutturuyorum. Şimdi bunu da arkada düğüm atıyorum.
Şimdi bunun ipini de içinde saklıyorum. Sonra saklayacağız ipleri. Şimdi aynı şekilde bu çiçeği de dikiyorum buraya. Şimdi bu turuncu çiçeği buradaki boşluğa dikeceğim. Sonra bunu da arkada düğüm atıyorum. Aynı çiçekten bir tane daha var. Onu da bu tarafa dikmek istiyorum. Onu da buraya dikip geliyorum. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Ben şu anda rastgele tutturuyorum. Şimdi bu çiçekleri tutturacağım. Bir tanesini buraya ekleyeceğim. Bir tanesini buraya ekleyeceğim. Bu en son bu sarı çiçeği de buraya dikeceğim. Sonra yıldız çiçekleri ekliyoruz. Şimdi ben burada sarıyı göstereceğim. Böyle alttakine tutturmadan dikiyorum. Bunu da diktim. Şimdi sırasıyla bunları da dikiyoruz. Bunu buraya, diğerini de buraya dikelim. Bu çiçekleri de tutturdum. Son bu yıldız çiçekler kaldı. Bunu da bir tanesini burada göstereceğim. Siz de inci takabilirsiniz. Şimdi ben bir tanesini bu aşağıda göstereceğim. Bunda 2 ipi vardı. Onu da bu boşluğa takıyorum. İkisini farklı yerlerden çekiyoruz ipi aşağıya. Aşağıda düğüm atıyoruz. Bu şekilde kendi ipiyle 2 düğüm atıyorum. Sonra bu ipi saklıyoruz. Çiçeğimi de düzeltiyorum. Şimdi bu yıldız çiçeklerden aynı şekilde bir tane bu kenara, bir tane tepeye, bir tane de diğer kenara ekliyoruz. Bunun bu kenarda çok fazla yer kalmamış. Şurada boşluğa yapacağım. Bu kenara da ekledim. Şimdi burada tepede ekliyorum. Bir tane de bu kenara ekleyip geliyorum. Şimdi sırasıyla bütün çiçeklerimi ekledim. Bakın gördüğünüz gibi burada bir boşluk kaldı. Bunu isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz ufak bir çiçek de buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi burası boş kaldı. Ben de bu çiçeği buraya ekleyeceğim. Şimdi çiçeklerime bakıyorum genel olarak. Böyle dağınık görüntüsü benim için daha güzel göründü. Şimdi bunları tutturmayı düşünmüyorum. Eğer siz bunları tutturmayı düşünüyorsanız, çiçekler daha düzgün duruyorsa bu arkada bıraktığımız iplerle bunları buraya tutturabilirsiniz. Bütün çiçekleri tutturmak istiyorsanız arkadaki ipleriyle tutturabilirsiniz. Dağınık görüntüsü benim hoşuma gittiği için dikmeyeceğim. Şimdi arkadaki ipleri temizleyebiliriz. Arkasına çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaki görüntüleri de hoş değil. Şimdi bu şekilde bu aralarda saklayabilirsiniz. Tabi bunlar da burada görünecek. Hem bunu sağlamlaştırmak için hem de biraz gizlemek için bu şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer yöntem de şu şekilde yapabilirsiniz.
Böyle yapınca daha temiz duracaktır. Bu ipi önde çiçeğin içine doğru çıkarsanız, ipi buradan keserseniz daha temiz duracaktır. Siz hangi yöntem hoşunuza gidiyorsa o yöntemi seçerek bu bütün ipleri bu şekilde saklayabilirsiniz. Şimdi ben arkasını temizleyip geliyorum. Gördüğünüz gibi bütün ipleri temizledim. Şimdi düzüne çeviriyorum. Şimdi yastığımı buna geçirip size bitmiş halini gösteriyorum. Yastığın bitmiş hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arada olan boşluklara daha fazla çiçekler ekleyebilirsiniz. Ben ekledim. Çok kalabalık olduğu için çıkardım. Aynı çiçekleri bu şekilde kare yastığa da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yapmak kolay değil arkadaşlar. Emeğime destek için bir beğen ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde hazır aldığım bir yastıktan esinlenerek bu yastığı yaptık. Umarım benzetmişsinizdir. Sizlerin de neler yapacağını çok merak ediyorum. Sosyal medyada paylaşım yaparken beni de etiketleyerek benim ve takipçilerimi görmemi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.